Rydyn ni gyd yma heddiw I dalu'r deirniad olaf i'n chwaer annwyl, Martha Harris, Garreg Glas. Mae'r ffaith bod y capel yma'n llawn yn distwr parch oedd gan y gymuned tuag at Martha, ac mae braf gweld gymaint o'i thylwyth yma heddiw, yn enwedig I ti, Siwan, yn ôl o Lundain. Fi oedd Martha'n ffrind da iawn I fi ar hyd y blynydde, ac ro'n I yna yn noson at I gyfarfod â Walter. Mam, fel I ni gyd yn gwybod, oedd hi ddim yn un I gwoto I barn, yn enwedig pryd oedd chries I fy mas. Ges I sawl pryd o dafod dau. Oedd hi methu credu beth o'n i'n neud â Gareth. Finnau'n aelod y Gymdeithas yr Iaith, a Gareth ar y pryd yn dipyn o royalist. Fi byw yn Llundain, fan hyn mae'n galw ni, ac roedd dod getio fan Mam Gi yn sbesial. Roedd Mam Gi yn falch iawn o'r mae gwraeth yn yr ardal hon, a gallai ddweud yr un peth. Chafodd neb gwell amser na fi yn yr ysgol.
Efallai fod y ddinas yn gallu rhoi cymaint gofleoedd i chi, ond mae wastad rhywbeth ar goll. Slawer dydd fy ngarsiad oedd y myd, fy milltir sgwar oedd eilwyd mam. Ddim yn bod ar ddew o ddydd o gam i gam. Cysgwr mynyddoedd hyn oedd hyd fy ngorweli, a cherir pyr yn mynwys fwyn y gar y glas yn o hingan ali. Slawer dydd, roedd na fyd i fat i fro, un rif ar un erbyn i. Mae slawer dydd, y mae'n adlais yn y co, mae hiraeth o fan yn slawer dydd. Gath y fam gi angladd barchus. Do wir, dim mwy nad oedd yn heiddi. Wel, ti di penderfynu beth ti'n mynd i wneud? Tren i meddwl am yr hyn fwthyn yn wag. Elor hael yw y bren, cyndil o'r hwyr yw hyn. Cofiwn yr angofiedig a'r goll yn llwch yr amser gynt. Fi cofiwn oll yr afer, fi cofiwn oll y ner. Fi'n cadw'r mir yn gyfan,